Саҥа күн сардаҥата сырдыкка ыҥырдын, ыраас санаа ыра буоллун, үтүө санаа тирэх буоллун. Өссө биир саҥа күн үүннэ, ол аата Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэрии эһигини уруйдуур, айхаллыыр. Бука барыгытыгар үтүөкэннээх сарсыарданы баҕарабын, бары бэйэ-бэйэбитигэр мичээр бэлэхтэһэн, үтүө санааны үллэстэн, саҥа күммүтүн олус үчүгэйдик көрсүөххэйиҥ. Оттон бүгүн от ыйын аҕыс күнэ, оптуорунньук бүгүн биһиги таптал, дьиэ кэргэн уонна бэриниилээх буолуу күнүн бэлиэтиибит. Онуоха биһиги бу устудьуйабытыгар бүгүн ыалдьыттардаах буолуохпут. Сэргэх сэһэннэр, сонуннар эһигини күүтэллэр. Салгыы күммүт-дьылбыт туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас, күнүһүн сүрбэ градуска диэри сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 14 градус, күнүһүн 19 градус буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга эттэ, күнүһүн 15 градус, Бүлүү бөлөх улуустарга 11, күнүһүн сүрбэ 1 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 11 градус сылаас этэ сарсыарда алта чааска, күнүһүн сүрбэ градуска диэри сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда алта чааска 10 градус сылаас, күнүһүн 19 градус буолара күүтүллэр. Халыма Индигиир улуустарга сарсыарда алта чааска 8 градус сылаас этэ, күнүһүн 19 градус буолуоҕа. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда алта чааска 6 градус, күнүһүн 16 градус сылаас этэ. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас этэ, күнүһүн сүрбэ градус һылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн үрбэ 1 кыраадыс буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук оттон халааммыт аа-дьуо итинник сылыйар, отуйа, отуйа эрээри оттон өҥүрүк куйаастар буола иликтэр, ол эрээри оттон күүтэбит, эрэнэбит, отуйа биһиэхэ сылаас күннэри бэлэхтиэҕэ диэммит. Салгыы республикабыт сүрүн сонуннарын хахлыы, сарсыардааҥҥы таһаарытын көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ааспыт күн дойду бырабыыталыстыбата Госдумаҕа элбэх оҕолоох төрөппүттэр пенсиялэрин оҕону балтараа сааһыгар диэри көрөн олорбут кэмнэригэр страховой ыстааһы учуоттаан, хаттаан ааҕыы туһунан сокуон барылын киллэрдэ. Уларыйыылар Российскай Федерация иннигэр өҥөлөрүн иһин материальнай көмө уонна страховой пенсиялэр туһунан сокуоннарга президент Владимир Путин уурааҕын толорор соруктаах ылыллыахтара. Докумуон бигэргэннэҕинэ, федеральнай хааһынаттан уонна Социальнай пуонда бюджетиттэн эбии үбүлээһин наадатын бэлиэтээтилэр. 2026 сыл кэннэ коммунальнай өҥө тарыыбын үрдээһинэ бытаарыа уонна ортотунан тоҕус сыалай аҕыс дэһээтэй бырыһыан тэҥнэһиэ. Бу туһунан Госдума тутууга уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбаҕа кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Колунов иһитиннэрдэ. 2027 сылга хомунаалынай өҥө иһин тарыып сэттэ сыалай тоҕус дэһээтэй бырыһыан үрдүүрэ сабаҕаланар, 28 сылга биэс сыалай тоҕус. Онуоха регионнарга түмүктүүр быһаарыыны олохтоох былаас бэйэтэ бигэргэтэрин тоһоҕолоото. Бэлиэтээн эттэххэ, тарыып үрдээһинин сүрүн төрүөтэ, инфраструктураны саҥардыы уонна тустаах салаа үлэһиттэрин хамнастарын толуйуу. Киин куорат Хабаров уулуссатын бу муус устар ыйтан өрөмүөннүүллэр. Улахан үлэ олоххо-дьаһахха аналлаах инфраструктура диэн национальнай барылынан барар. Бу сайын 1450 миэтэрэни Ярославскай суолуттан Богатырев уулуссатыгар диэри көннөрүөхтэрэ. Манна Автодор тэрилтэ үлэһиттэрэ өрөмүөҥҥэ сылдьаллар, уулуссаны оҥоруохтарын иннинэ гаас турбаларын уларыталлар, сибээс ситимин саҥардаллар. Үлэһиттэр этэллэринэн, туһааннаах кэрчиккэ аспаал кутаары түгэҕин бэлэмнээбиттэр. Суолу саҥардыы бастакы түһүмэҕин сэтинньигэ бүтэриэхтэрэ. Хабаров уулусса быйыл Ярославскай уулуссаттан Чиряев уулуссатыгар дылы барыахтаах үлэлэр. Быйыл оҥоһуллар үлэлэр основание оҥорооһуна, асфальтобетон кутааһына, бордюрный камень туруорабыт уонна тротуар оҥоруохтаахпыт. Объекка отучча киһи үлэлиир. Хас күн аайы выходной үлэлиибит. Бүгүн Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр күрэс төрүт көрүҥнэригэр 22 Манчаары оонньуулара саҕаланар. Бу сылга саха спортсменнара хапсаҕайга, мас тардыһыыга, ыстаҥаҕа, чэпчэки атлетикаҕа, национальнай уонна хотугу многоборьеҕа уонна да атын 11 көрүҥҥэ күөн көрсүөхтэрэ, кылаан кыайыылаахтары быһаарыахтара. Сүүмэрдиир түһүмэхтэр түмүктэринэн 1662 спортсмен күөн көрсөрө былааннанар. Күрэхтэһиилэр президент Владимир Путин көҕүлээһининэн Физкультура уонна спорт сайдыыта диэн федеральнай программанан тутуллубут саҥа эбийиэктэргэ ыытыллаллар. Баараҕай эбийиэктэртэн биирдэстэрэ тыһыынча киһини батарар трибуналаах Дьулуруйар Ньургун Боотур стадион буолар. Ону таһынан саһыл уйалаах ипподром уонна культура сынньалаҥ паарката. Бүгүн күнүс биир чаастан киин куорат өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнүгэр аналлаах тэрээһин ыытыллыаҕа. Көлүөнэлэри сомоҕолуур үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһиҥҥэ дьиэ кэргэн килбиэнэ бэлиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыахтара. Маннык наҕарааданы биир ыһынтан тахса сыл бииргэ олорбут түөрт дьиэ кэргэн ылыаҕа. Итини таһынан дьиэ кэргэн үгэстэрэ, көлүөнэлэр ситимнэрэ диэн видео күрэҕин кыайыылаахтарын ааттыахтара. Бырааһынньыктааҕы тэрээһин Дьиэ кэргэн вальса диэн үҥкүү флешмобунан түмүктэниэ. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Өсүтөгөлүүммүт үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит биһиги санатабыт, быһа эпиргөлөлүүбүт онон сонуннаргытын, кэпсээннэргитин биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыытыр ыытаргытын күүтэбит. Биһиги манна быыс булларбыт эрэ эһиэхэ хайаан даҕаны кэпсиэхпит, үллэстиэхпит, оннотун харцкалаах булахытына көрдөрүөхпүт, эҕэрдэлэргитин ааҕыахпыт. Санатабын 8914 279 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ ыытаргытын күүтэбит. Оттон сайыҥҥы сынньалаҥ көхтөөх уонна туһалаахтык ыытылларын буоларын туһугар үгүс лааҕырдар үлэлииллэр, ону таһынан оҕолорго аналлаах куруһуоктар эмиэ бааллар. Олортон биирдэстэригэр биһиги биир идэлээхпит Айына Егорова сырытта, салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Сайын айар устуудьуйа иһигэр кирээппитин кытта кырачаан кыргыттар күлүүлэрэ-салыылара кулгаахпытыгар нарын-намчы ырыа буолан иһилиннэ. Манна уонча кыыс икки нэдиэлэ устата араас маастар-кылаастары, сэргэх көрсүһүүлэри ааһаллар. Уран тарбахтарынан кырачааннар араас илиинэн оҥоһуктары оҥорон таһаараллар. Хас биирдии күн кинилэргэ саҥа ураты оҥоһук. Бастакы күҥҥэ биһиги шопперга уруһуйдаабыппыт, онтон иккис күҥҥэ үҥкүүлүү барбыппыт, онтон уже глина лепили уонна гипс. Мне очень сильно понравился этот кружок. Я здесь нашла свою компанию, очень много друзей. И занятия тоже очень здесь интересные. А какое изделие больше всего понравилось? Мне очень сильно понравилось делать из мыла и из гипса. Я из Питера и на лето приезжаю в Якутск. Ага. И расскажи про кружок. Понравилось? Мне очень нравится кружок. Мне больше всего понравилось рисовать картину. Я рисовала персонажа из своего любимого мультика. Ага, кого? Я рисовала Дарвина из «Удивительный мир Гамбола». Ньургуйаана Сутакова айар устуудьуйатыгар кэлбит хас биирдии кырачаан кыысчааҥҥа истиҥ сыһыанын, киэҥ уопутун бэлэхтиир. Сайыҥҥы сынньалаҥҥа тэрийбит куруһуогу үлэлээбитэ номнуо үһүс сыла буолла. Сайыҥҥы каникуллар буолааттарын кытта үөрэх дьыла саҕаланыар диэри устуудьуйаларыгар кыргыттар үөрэ-көтө кэлэллэр. Ньургуйаана тэринэн оҕолор илиилэринэн ону-маны айаллара-туталлара, саҥаны билиигэ-көрүүгэ үөрэтэр, болҕойон көрөр, чинчийэр, ойуулуур, дьүһүннүүр, толкуйдуур, айар дьоҕурдара сайдар. Манна биһи оҕолорбут күн аайы кэлэ-кэлэр араас мастер-класстарын оҥороллор. Бу оҕолор эппиттэрин курдук мыыла, баайаллар, уруһуйдууллар, инник сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорбут сынньанныннар диэммит, үөрэхтэн сынньанныннар диэммит инник тэрийэргэ быһаарыммыппыт. Мастер-класстары барытын бэйэбит ыытабыт. Хардаана диэн наһаа худуоһунньуктаахпыт. Кини уруһуйдатарга үөрэтэр. Бу араас хайысханан эмиэ бардыгар бэйэбит гынабыт. Кинилэр буллааны иккиттэн киһи алтаҕа дылы сылдьаллар. Бу сайыҥҥы кэмҥэ оҕо өр кэмҥэ хасыартан киэһэҥҥэ дылы сылдьарыгар ыарахатар. Ол иһин бу түөрт чаас саамай сөп оҕо сылдьарыгар. Бүгүҥҥү маастар-кылаастарыгар кыргыттар макраме диэн техникэннэн оҥорорго холоннулар. Сынньалаҥнарын бириэмэтигэр оонньоон, күлэн-салан да ыллылар. Чахчы устуудьуйа бэйэтин аатын курдук сайыны санатар. Тула дьэрэкээн оҥоһуктар, кырачааннар саҥалара-иҥэлэрэ, бэрт интэриэстээхтик көрбүт харахчааннар. Айна Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьити курдук хас биирдии оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын туһалаахтык уоннаттан үчүгэйдик атаарыан баҕарар. Хас биирдии оҕо дьоҕурдарын сайыннаран, төрөппүт онно кыһаллар, элбэҕи билиэн, көрүөн баҕараллар. Оттон сахалыы тылынан телевидениеҕа үлэлиир оҕолор эмиэ баал, үлэлиэн баҕалаах оҕолор эмиэ бааллар. Төрөппүттэр онуоха оҕолорун Кынат медиа лааҕырга суруйтаран билигин сырытынараллар. Кынат медиа лааҕыр оҕолоро бастакы холонууларын ыһыах туһунан сахалар биһиги күүтэр, кэтэһэр саамай улахан бырааһынньыкпыт, тэрээһиммит ыһыах туһунан материал бэлэмнээтилэр. Ону онон оҕолор бастакы холонууларын ыһыах туһунан материалы, сюжеты болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабын. Ыһыах саха омук өбүгэлэриттэн утумнаабыт төрүт бырааһынньык буолар. Аан бастаан Эллэй Өлүөнэ кытылыгар кэлэн айыыларга сүгүрүйэн кымыс үрдүн охторбут сиэриттэн-туомуттан саҕаламмыт. Уһун кыһын кэнниттэн саха дьоно күөххэ үктэммит сыл түмүгүн бэлиэтиир. Ону таһынан ыһыах күн от үлэтин иннинэ күнү көрсөн, уруу аймах көрсүһэн сайыны бэлиэтиир. Сахабыт сирин 1991 сылтан 521 күнэ ыһыах күнүн быһыытынан биллэриллибитэ. Саха сахалыы таҥнара саҥастарыам кэрэтин диэн Семен Данилов хоһоойуллубут хоһоонун курдук ыһыахха сахалыы таҥнан барыаҕыҥ. Өбүгэ саҕаттан утумнан кэлбит төрүт бырааһынньыкпытыттан кымыс иһэн, үтээлээх эт сиэн оһуохайдаан көрүстэри көрөн күүстэ-уохта ылыныаҕын. Оҕолор санааларын иһиттибит, ыһыах туһунан онтон Хачы материалы бэлэмнээбиттэр бастакы холонуулара диэтэххэ олус үчүгэй диэн мин сыаналыыбын. Отон ыһыахтарга этэр эбит буоллахха ыһыахтарбыт түмүктэннилэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕын Нерюнгри куоратыгар Таастаах түһүлгэтигэр дьэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга биһиги эһиэхэ саха телевидениета быһа эпииргэ көрдөрбүппүт, хаамыытын, олоҥхо ыһыаҕын тыынын эһиэхэ тиэрдибиппит буолуо диэн эрэнэбит. Оттон бу олоҥхо ыһыаҕа сүрүн уратытынан олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтигэр, таастаах түһүлгэтигэр оллоонноон олорор олоҥхоһут көрсөрө биир ураты көстүү этэ. Бу күннэргэ Амма улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо, Туой Хайа көһөрүүтүн кыттыылааҕа, тыыл бэтэрээнэ Афанасий Федорович Семенов 100 сааһын томточчу туолла. Ытык кырдьаҕас Ленскэй оройуонугар өр сылларга сибээс олохтонуутугар радиһынан үлэлээбитэ, биригэдьииринэн үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Дьоро күн Афанасий Федоровичка Саха Республикатын үрдүк наҕараадатын үйэ саас Ил Түмэн Саха Республикатын ытык киһитэ бэлиэлэрин туттардылар. Салгыы сиһилии көрөбүт. Амма улууһун Бологур нэһилиэгин төрөөбүт дойдутун кэриэтэ таптаан, ытыктаан олохсуйбут Афанасий Федорович Семенов 100 сааһын томточчу туолан, ыраахтан-чугастан оҕолорун, сиэннэрин, хос-хос сиэннэрин аймах-билэ дьонун үбүлүөйдээх дьоро тэрээһинигэр муста. Ытык кырдьаҕас Мирнэй Туой Хайа бөһүөлэгин көһөрүүтүн кыттыылааҕа Ленскэй оройуонун Иннээли нэһилиэгэр ыал буолан олохсуйбут. Туой Хайа ууга баран, уонныгар бараннар аҕам итиэдэр сааһыгар уон сэттэлээҕэр Ленскэй улууһугар трудовой фроҥҥа үлэлии кэлбитэ. Биирим диэн сир биһиэхэ баар, онно аэропортка үлэлээбитэ трудовой фронт диэн буоллаа дии. Онно үлэлии сылдьан 18-19 сааһым диэки ол ити учаастак баар. Толоон Инньаалы диэн биһиэхэ. Ол онно таххан ол эдьиийин Балбаара олорор этэ, ону кэргэннэнэн ону батыһан ону киниэхэ күлэйдии кэлэн баран ол мин маабын кытта булсан кэпсэтэн отто доҕордоспуттар отто бэйэлэрин кэпсээннэринэ инньэ гынаннар холбоһоннор ыал буолан 1994 сыллаахха холбоһоннор ыал буоланнар бу аҕыс оҕону төрөппүттэр. Сүүс сааска холобура дылы биһигини барыбытын билэр, хантан кэлбиппитин билэр, хайдах сылдьарбытын ыйытар. Ити улахан туох буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги кининэн киэн туттабыт. Уонна биһигини үлэлииргэ, дьон сүбэтин ылынарга үөрэппитэ. Ол иһин биһиги киниэхэ наһаа махтанабыт. Афанасий Федорович эрдэ тулаайах хаалан оҕо сааһыттан араас үлэҕэ уһаарыллыбыт. Техникаҕа сыстаҕас буолан өрөмүөн үлэлэригэр элбэх дьоҥҥо көмөҕө кэлэн, күн бүгүҥҥэ диэри дьон-сэргэ кини туһунан истиҥник ахтар. Уһулуйалары бэйэҥ доруобуйаҕыттан, хайдах доруобуйалаах буоларгыттан, эрээтэлииргиттэн, сэрээттэтин барытынаат Афанасий Федорович кэргэнэ өлбүтүн кэннэ уолугар Роберт Афанасьевичка кийиитигэр Ольга Юдовнаҕа Дьокуускай куоракка көһөн кэлбит. Кэлин уола аах кийиит дойдутугар Болугурга көһөн тахсалларыгар кэлсэн, бу дойдуну ис сүрэҕиттэн сөбүлээн олохсуйбут. Урукку ити сүрүбүс сыллаах киһи буолла бэйэтэ. Ол буоллаҕына биһиэхэ элбэх туга биэрдээди уһун үйэлээх буолан элбэххэ үөрэтэн, элбэхтик сүбэлээн, уонна баччааҥҥыларыттан араҥаччылар буола дии саныыбын бэйэ барбытын ийэбит барыаҕыттан ити 30-35 сыл буолла диэн сотору-сотору аҕам махтанааччы бу кийиитим үчүгэй буолан оҕолорум үчүгэй буоланнар бачча сааспар тиийдим диэн инник оттон оннуттан туох диэхпитий кырдьаҕас диэн эттэххэ туох буолла толору олоҕун тохтоотоҕо дии, олордоҕо дии баттэ. Онон биһиги онтон үөрэбит эрэ. Бэйэтин туһунан көрүүтүнэн, майгытынан-сигилитинэн, дьоҥҥо сыһыанынан, хаһан да биирдэ киһини үйэтигэр куһаан диэбэтэх оҕонньор куруук хайдах маннык позитив баайы туохха барытыгар үчүгэйгэ тардыһар. Аһа, биһигини эмиэ оннук же үөрэттэҕэ биһиги киниттэн үрдэ элбэххэ үөрэннибит. Аһа, уонна тобо оҕолорбут улааталларыгар, биһи сайдарбытыгар, үүнэрбитигэр диэбит курдук бэйэтэ маннык улахан кылаатын киллэрсибит киһи буоллаа дии биһини тэҥҥэ олорсон. Аһа. Онон мин кийиит буоларым быһыытынан киниэхэ махталым диэн бу били кийиит буолан кэллэхэ обычно дьон арассаан эмиэ көссүөн сөп буоллабат да кини хаһан даҕаны миэхэ биирдэ да куолаан соноппотоҕо куруук үөрэ-көтө сүбэлии-амалыы сылдьар киһим буолар. Бу сүүс саҕан туолбут оҕонньорго туохпар маннайгы күтүөппүн Ленинскэй улууһугар. Билигин бу сэттэ тоҕуһум сааһым. Онуоха дылыттан маннык этэҥҥэ сылдьарбыттан үөрэбин. Ити оҕонньортон пример ылабын. Миигин элбэхтик били кыра эдэр эрдэхпиттэн билсибит киһим буолан олох Табах диэни таппат уонна били эрдэ тулаайах эҥин хаалан туой хайа олохтооҕо кэлэн олохсуйбан хааллаҕа дии. Дьоро күн ытык киһиэхэ Саха Республикатын үрдүк наҕараадатын Үйэ саас, Ил Түмэн Саха Республикатын ытык киһитэ бэлиэлэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Эси төгүлүтүө сардан күндү көрөөччүлэр, бүгүн таптал дьиэ кэргэн онно бэриниилээх буолуу күнүн бэлиэтиибит. Онуоха биһиги устуудьуйабытыгар бу түө сарсыарда Бүлүү Чинэкэтиттэн Орлосовтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бүлүү улууһун Чинэгэ нэһилиэгин олохтоохторо Василий уонна Мария. Орлосовтар дьиэ кэргэн оҕолорун кытта ыалдьыттыы кэллилэр. Бу күнүнэн эһигини итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу бэлиэ күнү эһиги дьиэ кэргэн хайдах бэлиэтиигитий? Отон бу бэлиэ күммүт диэн биһиэхэ ураты атын соҕустук буолар диэххэ. Тоҕо диэтэххэ, мин ийэм Татьяна Софроновна Томская бүгүн төрөөбүт күнэ. 63 сааһын туолар. Ону өссө биир дьиктилээх диэн, дьикти буола үөрүүлээх диэн. Кини ийэтэ эмиэ ахсыс чыһылаат бу кыыһын мин ийэбин төрөөтөҕө дии. Ото ийэн ахсыс күнэ. Аха. Эмиэ төрөөбүт күнэ. Уонна өссө мин хос эбээм кини бу эбээбин эмиэ ахсыс чыһылаат төрүүр. Эмиэ бу күн ото ийэн ахсыс күнэ. Онон тройной. Аны ол бу бу күҥҥэ обычно айылҕаҕа таххабыт, семьяннан, ону бу 63 сааһын туолбутун күн күбэй ийэбит, ийэбин алта оҕолоох мин хаамыы улахаттарабын эҕэрдэлиибин, эҕэрдэбин тиэрдэбин, таптыыбыт, һыллыыбыт, баар суох эбээбит. Эҕэрдэҕэ биһи эмиэ кыттыһабыт, чаччы даҕаны оттон эһиэхэ дьиэ кэргэн күнэ эбит. Үгэс курдук эһиги оттон айылҕаҕа тахсабыт диэтиҥ. Дьиэ кэргэҥҥитигэр өссө туох үгэстэр баалларый? Ото үгэстэр диэн туох би как как ханнык баҕар семья браниктары төрөөбүт күннэри ылабыт онтон биир үгэс диэн эбии буолла диэн. пчеловод күнүгэр бу көрөргө курдук ыҥыранан дьарыктанабыт. 2017 сылга саҕалаабытым. Онто по инициативе администрации улууса, Сергей Николаевич Винокуровка махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу үөрэппитигэр, туох күүс-көмө буолбуттарыгар. Онно бу дьарыктаммыт ыраатта. Онон бу биһи нэһилиэнньэҕэ бу республикаҕа элбэх продукциянан Онон бу пчеловод күнэ эбии киирдэ диэммит. Ол ата ыҥырыа иититинэн Бүлүү улууһугар ыҥырыа иититин да саҕала эһи саҕалаабыккыт да Хуах ата Дьокуускайга 2016-ттан хаалаабыттара, оттон биһи 17-тэн. Отон онно сүрүн дьарыккыт биһи билэрбитинэн эһиги спортивный дьиэ кэргэн буолар. Да. Василий Егорович эмблана мас тардыһаҕын, гиирэн ньаҕын, биһи билэбит. Дьэ бу туһунан. Туһунан домакка Ото кыргыттарын детсад эрдэҕиттэн тардыбыта. Ол туохха? Оҕолорбун домакка мас рестлиҥҥэ теннискэ билигин теннискэ хабылык хаамыска оҕолорбун дьарыктаабын. Ото бу саас буолбут амрестлиҥҥа СВО участниктарга диэн туох бастаабыта амрестлиҥҥа уонна шашка күрэҕэр эмиэ бастаабыта. Саас буолбуттарыгар. Эһи биэс оҕолооххут дии дьиэ кэргэҥҥит туһунан өссө кылгастык кэпсии түһүөххэйиҥ. Ото биэс кыыс оҕолоохпут. Улахаммыт 22-тэ 19-га, онтон бу туох баар студентка, ЕФЭК студентка бастакы курсу бүтэрдэ уонна тохсуһу бүтэрбит кыыстаахпыт, уонна бу сэттис класс. Ону эбээ эһээ дьоллоох тугу биллибит диэхэ. Үс оҕолоох, үс сиэн сиэннээхпит. Биирбит балтараата, туох уон ыйа Туолбута боһотурутаата уонна биэс ыйдаах кыыс. Оҕолору кырар дэхтэриттэн оччо спорка уһуйан иитэн кэллэххэ Оҕолору кытта кэпсэтиэххэйиҥ. Бирдии-бирдии чабайтык кэпсиигит бэҕэ тускутунан. Бэҕэтин билиһиннэриин, тоҕо дьарыктааххытый? Орлосова Софья диэн ааттаахпын, мастардыһынан кырабыттан дьарыктанабын. Нальчикка кыттан кэлбитим. Күрэхтэһиигэ кыттан кэлбитин да? Аха. Хаһан кэл баран кэлбиккиний? Апрель. Мусустар ыйга. Мастардыһыытыгар диэтин да? Аха. Хайдах кытынным дии санаатын? Үчүй. Кыыс оҕоҕоттон мастардыһыы уустук көрүҥ курдук диэбит да? Хайдах ылынаҕыный? Хайдах дьарыктанаҕыный? Үчүй. Ото бу биир өттүтүнэн кырды кэпсиэм. Иһи бу Орлосовтар удьуордара диэн икки өттүттэн бу мин өттүбүттэн кыргыдайдар бааллар Бүлүү улууһун нэһилиэгин туга күстээх Микке диэн баар үһү былыр былыргыттан. Ол ону биһи хааммыт онно баар даҕаны уонна Орлосовтар өттүлэринтэн эттэххэ Орлосов Володя диэн баар бу бииргэ төрөөбүт тугун уолаттара Орлосов Володя мастардыһыга Дети Азии кыттан Орлосов Валентин шашкаҕа Дети Азии кыттан мистиилээхтэр бастакы миэстэни ыланнар Уонна Николаев Миша диэн баар Рита эмиэ мастардыһыыга Михайлова Маргарита, Мария эмиэ шашка өттүтүнэн ол Орлосовтар биһи ол өттүтүнэн наһаа күүстээхтэрбит ол диэххэ удьуордарбыт диэн. Мин аҕам Томский Сава Николаевич мин аҕам лыжа тренера этэ. Аньыһарга, Бүлүүгэ. Кини эмиэ чемпионнары таһаарбыт этэ. Бу Саха сиригэр хардыы биэрбит диэххэ. Отон спорт эйгэтигэр сылдьар дьиэ кэргэн оҕолор өйдүөххүтүттэн буолуо дии арааһа ити иккис кыска биэриэххэ эрэ өйдүөххүтүттэн арааһа спордунан дьарыктанаргыт буолуо дии хас сааскытыттан этэй Бэһис класспыттан дьарыктанабын. Саха Республикатын чемпионкатабын мастардыһыга. Ээ, аха. Хас киилэ? 55 киилэҕэ, 60 киилэҕэ. Аха, оччоҕуна бары мастардыһытынан дьарыктанаҕыттар. Аха. Аха, Андрей. Атын кимий? Мин Орлосова Кристина диэммин. ЕФЭК студенткатабын. Билигин тох спорт үрдүнэн ийэм пока хайааппын, үөрэхпэр кыһалатыыбын. Онтон эмиэ кырабыттан мастардыһааччыбын. Билигин пока тардыспаппын. Тоҕо чуолаан мастардыһыыный? Онтон тох Влас Федорович диэн тохпут физрукпут, онна тренербыт хайаан типа кыттын иин диэн бу папабыт эмиэ спорт өттүнэн иин хайаан чэ хөп диэн мастардыы талбыппыт. Отон таба көрөн буоллаҕа дии, ханна дьоҕурдаахтарынан аха таба көрөн буоллаҕа дии. Аха, дьиэ кэргэн он таптал уонна бэриниилээх буолуу күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Ситиһиилэр кэлэ турдуннар, кыайыы хоту өссө баар буоллун, ыҥырыаларгыт элбэх мүөтү биэрдиннэр диэн баҕа санаабытын этэбит. Аха, тонна олох кылгастык икки тылынан эҕэрдэ ыытыаххытын сөп. Олох кылгастык. Тон улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт Министерство спорта и физической культуры, Министерство труда бу баннык поддержкалаан биһитини кыттын диэн администрация улууса нэһилиэкпит администрациятыгар уонна туспа Гаврил Евсеевка. Аха. Күндү көрөөччүлэр, угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Намыһах дохуоттаах дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр төлөбүрү оҕо 18 сааһыгар диэри уһатары дьүүллэһэллэр. Тустаах боппуруоһу Госдума үлэҕэ, социальнай политикаҕа уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар сис кэмитиэтин баһылыга Ярослав Нилов туруорсар. Маннык уларытыыны киллэрии кыаммат ыал материальнай балаһыанньатын тупсарарга төһүү буолуо диэн бэлиэтиир. Сокуон барылын хас да фракция депутата өйүүрүн биллэрдэ. Дьокуускай компанияларын 70 бырыһыана үөрэҕин саҥа бүтэрбит уопута суох ыччаты үлэҕэ ыларга бэлэмнэр. Ордук атыы-эргиэн, үп сиэктэригэр уонна оҥорон таһаарар тэрилтэлэр эдэр исписэлиистэргэ наадыйаллара бэлиэтэннэ. Маннык көрдөрүүнү ыйытык түмүгүнэн быһаардылар. Онуоха орто анал үөрэҕи бүтэрбит ыччакка аналлаах үлэ миэстэтэ элбэҕэ билиннэ. Маннык көрдөрүү киин куорат тыһыынчаттан элбэх үлэһиттээх бөдөҥ компанияларын ортотугар бэлиэтэннэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээл чэрчитинэн киин куорат тыйаатырдарыгар киинэ көрдөрүүтэ салҕанар. Итини сэргэ эмиэ бэстибээлгэ дьүөрэлээн, үлэ кыбаарталын креативнай кластерыгар араас эйгэҕэ, ол иһигэр киинэ устуутугар маастар-кылаастар ыытылыннылар. Артыыстары гримнииргэ, үөрүйэҕи, Диодорова, сүүрүгү утары уонна кэрэни көрбүт киинэлэргэ үлэлэспит худуоһунньук Галина Семенова көрдөрдө. Киинэ артыыстарын гримнэрин сүрүн быраабылатын билиһиннэрдэ, кистэлэҥнэрин үллэһиннэ. Бу грим таһынан актерское мастерство диэн хайдах хаҕлаан эрэр артыыстар визиткаларын оҥорон ыытыахтаахтарын диэн бу Москва кастинг директора кэлэн кэпсиэхтээх. Өссө Малайзияттан ыалдьыт кинилэргэ Малайзияҕа хайдах киинэ усталларын кэпсииллэр. Нейросеть туһунан Петр Хейки кэпсиэҕэ. Нейросеть анимацияҕа киинэҕэ хайдах туһаныахха сөбүй диэн итими компьютерный графикаҕа сыһыаннах буоллаҕа дии уонна Москваттан продвижение фильмов диэн пиар өттүтүн кэпсиэхтэрэ эмиэ московский опыт Быйыл сайын Дьокуускайга 37 киһи клещтэн эмсэҕэлээтэ. Бу былырыыҥҥытааҕар лаппа үрдүк көрдөрүү. Ол курдук Жатайга, Хатыҥ үрэх шоссетыгар, Бүлүүлүүр уонна Покровскайдыыр айан суолугар Үс Хатыҥ таһыгар уонна да атын киин куорат чугас сиригэр-уотугар клещкэ туттарыы бэлиэтэнэр. Ол иһигэр ааспыт нэдиэлэҕэ икки түгэн бэлиэтэннэ. Медицина тэрилтэлэригэр пациеннарга лабораторнай чинчийиилэри ыыталлар, быһыы туруораллар. Бу туһунан ааспыт күн куорат дьаһалтатын былаанныыр мунньаҕар дьүүллэстилэр. Оттон бу нэдиэлэҕэ икки күн субуруччу магнитнай буурҕа түһэрэ күүтүллэр. Ити туһунан күн астрономиятын лабораториятыгар сэрэттилэр. Исписэлиистэр сабаҕалааһыннарынан геомагнитнай күүрүүлэр от ыйын онус күнүттэн уон биирис чыһылаҕа диэри салҕаныахтара. Ол кэннэ сир магнитнай эйгэтэ от ыйын уон түөрдүгэр диэри уоскуйуо диэн бэлиэтииллэр. Буурҕа дьайыытын сүрэх, тымыр уонна атын олохсуйбут ыарыылаах дьон билиэхтэрин сөп. Онон бу күннэргэ ноҕуруусканы аччатарга, Сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайан, холкутук сылдьарга эмчиттэр сүбэлииллэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, бу түө сарсыарда биһиги урукку ыһыахтар тустарынан кэпсэбит, кэпсэтэбит биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр. Ярославскай аатынан Саха түмэлин пуондатын сүрүн харайааччыта Татьяна Старостина ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан Татьяна Гаврильевна, дьэ бу түмэл пуондатыттан биһиги былыргы хаартыскалары буллубут да. Дьэ бу хаартыскалар тугу кэпсииллэр эбитий? Бу хаартыскалар араас биһи фондабытыгар элбэх хаартыска бар. Бастатан туран. Ол кинилэр ис хоһоонноро араас буолар. Ол быыһыгар бу билиҥҥи ыһыахтар буолалларын быһыытынан ити ыһыах туһунан хаартыскалары бу бүгүн көрдөрөргө хананныбыт. Инньэ гынан бу эһиги билигин көрөр кадргытыгар ити алгысчыт олорор. Ол алгысчыт Москвитин диэн Намҥа буолбут ыһыах ити. 1911 сыллаахха Николай Рыкунов диэн Амма кулубатын кулубата ыһыах ыспыта. Ол түһүлгэтэ көстөр, ити үс аар көстөр. Аар баҕахтарга сири иһиттэр ыйанан тураллар. Инньэ гынан онно кымыс кутуллубута көстөр буоллаҕа дии. Дьону ыҥыран бу Рыкунов баай улахан ыһыах тэрийбитэ. Онно Аким Поликарпович Курочкин диэн биһиги музейбытыгар үлэлээбит. Бэрийбит киһи онно баран хаартыскаҕа түһэрбитэ. Ол ыһыаҕы. Ол ыһыахтан хаалбыт хаартыскалар биһи музейбытыгар бааллар үгүс өттө. Онтон Санкт-Петербурга бааллар, Кунсткамераҕа бааллар уонна Российскай этнографическай музейга бааллар. Ол таһынан өссө Германия музейдарыгар эмиэ бааллар. Ити Курочкин хаартыскалара. Ити бастакы ыһыахтары түһэрээһин киниэхэ биэриэххэ сөп уонна Иван Васильевич Поповка эмиэ баар. Инньэ гынан былаана бу түһүлгэ хайдах буолар эбитий, түһүлгэҕэ хайдах ити алгысчыт турар эбитий, ол ити былыргыттан кэлбит үгэс быһыытынан оҥоһуллубут ыһыахпыт хайдаҕын көрдөрөр хаартыскалар. Онтон кэнники ыһыахтар хаартыскалара сүтэр диэххэ сөп, суох буолар. Отутус сыллардааҕыттан кэккэ эмиэ араас олох дьылҕаан ыйар буолан хатаан түбэспэтэхтэр. Инньэ гынан буоллаҕына, хаамай элбэх хаартыскалаах кыайыы ыһыаҕа бааллар. Бу кыайыы ыһыаҕа 44 сыллаахтан бааллар һэп. Амма ыһыаҕа 1944 сыллаахха буолбута. Ити хаһыакка элбэхтик суруллубут эбит, ол кэмнээҕи хаһыакка 44 сыллаахха. Бу дьон сүргэтин көтөҕөөрүбүт бу маннык ыһыаҕы тэрийиэххэ наада диэн Күннүк Уурастыырап суруйбут иһин статьялара бааллар. Инньэ гынан буоллаҕына бу Инньэ гынан ити ыһыахтары араас ыһыахтар бу манна хаартыска көстөн ааһаллар. Амма ыһыаҕа чуордуон төрдүс сыллаах ити хаалтыстаах чороонноох пионердар тураллар. Аха. Онтон буоллаҕына ити чороону тутан олорор эмээххиттэр, икки эмээххиттэр бааллар, ити Амма ыһыаҕа. Онтон буоллаҕына бу Уус Алдан Борҕоҥҥо буолбут чуордуон бэһис сыллааҥҥы ыһыах кыайыы ыһыаҕа уже ити кыайыы кэнниттэн буолбут. Ити оҕонньор олорор маастар бу Мэҥэ Хаҥалас ыһыаҕа чуордуон бэһис сыллаах ити алгыс кыайана бу буоллаҕына Өймөкөөн ыһыаҕа. Өймөкөөҥҥө бэс бу 25 күнүгэр бэс ыйын 25 күнүгэр чуордуон бэһис сыллаахха буолан ааспыт ити оһуохайдыы сылдьалларын көрөҕүт. Ити военнай формалаах дьоннор оһуохайдыы. Бу буоллаҕына 72 сыллаах Майа ыһыаҕа. Бу 72 сыллаах Майа ыһыаҕар бу эмээхин киирэн эрэр дии. Акка олорон. Ити иннэ холобура хаартыскатыгар бээтигэр суруллубутунан итиннэ ыһыахха диэн эрдэттэн бэлэмнээн бэлэмнээбит киһитин кытта турара эмиэ баар. Инник онтон эмээххин ити бэт үчүгэйдик киирэн эрэр түһүлгэҕэ. Былыргы түһүлгэлэргэ бу үгэс буолбутунан кэлбит хаартыскаларынан көрдөххө түһүлгэҕэ киирээһиҥҥэ һылгы эрэ киирэр. Ылга эрэ киир. Уонна атын кыыл сүөл киирбэт. Тоҕо диэтэххинэ, бу түһүлгэҕэ ити бастакы былыргы хаартыска 1911 сыллаах хаартыска баар этэ да. Ол онно ити көрөн ааһалларын курдук түһүлгэни барытын күрүөлүүллэр. Ол күрүөлүүллэригэр кинилэр икки көрүҥ ситиинэн күрүөлүүллэр, үрүҥ хара буолар диэн. Тоҕо диэтэххинэ, бу саха өйдөбүлүнэн туох барыта икки өрүттээх диэн. Үрүҥнээх-харалаах. Ол үрүҥ-хара тэҥҥэ баар буоллаҕына, саха олоҕо үчүгэй буолар диэн. Саха киһитин олоҕо үчүгэй, табыллыах, табыгастаах буолар диэн. Инньэ гынан бу Уордаах Дьөһөгөй диэн ааттыыллар айыыларын. Ол Уордаах Дьөһөгөй оҕотун Һылгыны эрэ киллэрэллэр. Ол иһин ити эмээххин бэрт чэпчэкитик олорон ити киирэн иһэр. Майа ыһыаҕар 72 сыллаахха. Ол иннигэр ити Москвитин роман турар ыһыаҕыгар ити же Аар баҕах аттыгар туох дьахтар һылгылаах һылгы олорон киирэрэ эмиэ хаартыската эмиэ баар. Инньэ гынан атын кыылы манна киллэрбэттэр, тоҕо диэтэххинэ кинилэр кирдээх кыыллар диэн өйдөбүлгэ буолаллар. Ол иһин атыны ыттарын эрдэ дьоннор баайаллар. Дьэ, кини тоһоҕолоон этиэххэ олох. Аха, тоҕо ыты киллэрбэттэрий? Тоҕо диэтэххинэ кини бу дьөһөгөй оҕото бу диэн сылгы буолар. Онтон киһи буоллаана айыы аймаҕа диэн аатырабыт буолбат да билиҥҥээҥҥэ дылы айыы аймаҕа диибит. Ону буоллаҕына ол ол иһин бу айыылары кытта сибээстэһэр күннэрэ буолар. Ол ситииннэн барытын күрүөлээн баран аһаҕас хаалларар сирдэрэ илин эрэ, күн таххар сирэ. Ол күн таххар сиригэр куһаҕан тыын киирбэт диэн өйдүүллэр. Ол иһин бу ити икки өрүттээх ситииннэн баайан бараннар ол онно күрүөлээтибит дииллэр. Инньэ гынан ыты даҕаны туох ынаҕы даҕаны манна киллэрбэттэр. Кини бу айыылары кытта сибээстэһэр сирдэһэ, манна алгыс түһэр сирэ. Инньэ гынан бу дьоннор кэлбит дьоннор алгыһы үчүгэйдик ылынар курдук атын кыылы сүөлү киллэрбэттэр бу сиргэ. Кинилэр толору алгыс ылаары. Ону холобура ити билиҥҥи дьон иһитэри билбэтинэн, көрбөтүнэн барахсаттар ити кэһии таххар буоллаа дии билиҥҥилэргэ. Онтон былыргылары көрөн ыллаххына уонна бу аахтаххына ким да оннук гыммат эбит. Инньэ гынан ити салама да ыйааһыныгар уонна ол ити алгыс этэллэригэр ити былыргы хаартыскаларга көстөрүн курдук 78 сыллаахха ити Чөркөөххө буолбут хаартыскаҕа Эһэбиэскэй кэм да буолбутун иһин ити алгысчыт турара эмиэ 1911 сыллааҥҥа хаартыска курдук атаҕын ууран турар, чороонун тутан турар. Ото ити хаартыскалар үгэс быһыытынан ыытыллар ыһыахтары былыр түҥ былыргаттан кэлбити Түҥ былыргаттан кэлбити көрдөрөллөрө үгэһи. Аха, онтон бу окко киирии диэн афиша баар. Аха, ити биһи музейбыт ити бу күннэргэ Биллэрин курдук, Бөтүрүөп куйааһа буолуохтаах. Бөтүрүөп, Бөтүрүөп ардаҕа, Бөтүрүөп куйааһа диэн билэбит. Бөтүрүөп таҥарата. От, от ыйыгар баар. Аха. Бөтүрүөп таҥаратын күнэ диэн ааттыыллар диэбэт да. Инньэ гынан ол онтуоппут киирэрбитигэр, окко киирэрбитигэр эмиэ бээтигэр туох үгэстээх эбит сөп. Инньэ гынан ол үгэһи кыратык этэн ааһабын, бириэмэ тиийэр буолла. Олох түргэнник этэбин. Окко киирэллэригэр буоллаҕына арыы куталлар эбит. Аан дойдум иччитэ биһиэхэ быйаҥҥыттан тиигиһиннэр диэн. Диэн бараннар арыы куталлар, ходуһаҕа тахханнар. Онтон хотуурдарыгар үс сиринэн эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорго быйаҥ тигистин диэн хотуурдарын үс сиринэн арыылыыллар эбит. Сөп. Дьэ, сиэри-туому сиһилии билсиэхпит бу тэрээһинтэн, оннотон күндү көрөөччүлэр сиэри-туому тутуһа сылдьыҥ диэххэ. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педколледж Улуу Кыайыы уон сыалын итиэннэ Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларын дьүөрэлээн өссө биир түмүктээх уонна олус ситиһиилээх үөрэх дьылын түмүктээтэ. Салгыы көрүөххэйиҥ. Сылаас уйаларын, сырдык кыһаларын быйыл 235 учуутал, уһуйааччы, куруһуок салайааччыта, производство исписэлиистэрэ идэлэрин бүтэрбиттэрин туоһулуур дипломнары туттулар. Быйылгы сылга биһиги үөрүүбүт уонна уратыбыт диэн бу демонстрационнай экзамеҥҥа биһиги хаһан да ылбатах ситиһиибитин ыллыбыт. Ол курдук үс оҕо 100 балл ылла. Бу биһиги биһи коллективка улахан ситиһиибит диибит. Оннонтон быйылгы дьылга биһиги трудоустройствоҕа 75 бырыһыаны биэрэн олорут. Оннотон оҕолор республика оскуолаларыгар, оҕо саадтарыгар үлэлии тиийиэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Олор истэригэр кыһыл дипломнаах үөрэх туйгуна, колледж киэҥ туттуута, дэгиттэр талааннаах чулуу ыччат экзаменин 100 баалга көмүскээбит Орто Халыматтан сылдьар алын сүһүөх оскуола учууталынан дойдутугар үлэлии барар былааннаах Кира Дьячкова буолар. Бу үөрэҕим иккис дьиэм курдук буолла. Элбэх дьону кытта билсистим, элбэх табаарыстанным, үчүгэй преподавателлэр бааллар, элбэх билиини биэрдинлэр, элбэх Практикалаах ол практика баар буоламмын мин элбэх аһатаатым. Уже бэйэбин истиҥ учуутал курдук көрөбүн. Бэйэм дойдубар баран үлэлээри сылдьабын Орто Халымаҕа. Барыларыгар кэпсиэҕим, бу Бүлүү колледжын туһунан барыларыгар сүбэлиэҕим, манна кэлэн үөрэнэр үчүгэйин. Мин элбэх учууталларым манна үөрэммиттэрэ, кинилэр эмиэ кэпсээбиттэрэ, оннук курдук мин эмиэ салгыы оҕолорго бу колледж туһунан кэпсии сылдьабын. Үс сыл устата үөрэммит устудьуоннар колледж аатын элбэхтик араас таһымнаах күрэхтэргэ көмүскээтилэр. Колледжпар араас мероприятиеларга барытыгар кыттыбытым. Республикаҕа, Россияҕа араас конкурсарга барытыгар кыттыыны ылбытым. Онтон киэҥ туттабын уонна бу учууталлар аллеяларыгар тураммын, учуутал идэтин баһылааммын киэҥ туттабын. Саамай улахан ситиһиим мин буоллаҕына, сүрбөтө сыллааха Уфа куоракка студент года кытта барбытым. Онно эмиэ тэҥэ кыттыбытым. Уонна выпускник года кыттыбытым колледж кэннигэр, онно бастакы миэстэни ылбытым. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ устудьуоннар дьонноро кэлэн кыттыыны ыллылар. Онтон Александр Слепцов 34 сыл анараа өттүтүгэр эмиэ Бүлүүтээҕи коллеһы бүтэрбитэ. Кини анаан-минээн Муоматтан кэлэн уолун эҕэрдэлээтэ. Манна буоллаҕына, бу бэйэм төрөппүт уолум Слепцов Кирилл быйыл эмиэ бүтэрэр сылыгар сыл хоруктуруунаммын бу анаан Муома оройуонуттан кэлэммин бу оҕом үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэ турарбыттан, оҕолор үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэстэрбиттэн үрдээҕин үөрэбин, дьоллонобун. Биһиги манна бу үрдээх үчүгэй преподавателлэргэ Бүлүүтээҕи педучилище эрдэҕинэ билигин даҕаны үрдээх үчүгэй преподавателлэр үрдээх киэҥ билиини бу кырачаан оҕону үүнэллэригэр хайдалларыгар ону салайаллар иилээн-саҕалаан иитэн-үөрэтэн таһаарар кыһа буоларыттан бу мин үрдээҕин үөрэбин уонна махтанабын маннааҕы учууталларбар. Оҕолор талан ылбыт идэлэринэн сорохтор салгыы үөрэнэ, үрдэтинэ эбэтэр үлэлии, тапталлаах үөрэхтэрин кыһатын албан аатын аатырда, үтүө үгэстэрин үксэтэ өрөспүүбүлүкэ улуустарынан тарҕаһыахтара. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Күндү көрөөччүлэр Манчаары оонньуулара Ытык Таатта сиригэр күн бүгүҥҥэттэн саҕаланыахтара. Онуоха биһиги хампаанньабыт халыҥ хамаандата онно айаннаабыта билигин Ытык Таатта сиригэр бааллар. Билигин биһиги быһа холбонуохпут, кэпсээннэрин истиэхпит. Дая Аскалон үтүө сырданан Кэпсээҥ. Таалар налыы хонуулаах, имигэс иирэ талахтаах, улуукан дьон уутуйан үөскээбит ытык мааны Таатта сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэ Саха сирэ. Манчаары оонньуулара бука бары күүппүт, кэтэспит, өрөгөйдөөх күннэрбит тигинээн тиийэн кэллилэр. Таатта дьоно-сэргэтэ ыалдьыттары бу күннэргэ көрсөллөр уонна бүгүҥҥэттэн оонньууларбыт саҕаланаллар. Ытык Күөл сэлиэнньэтэ оонньуулары көрсөргө 100% бэлэм диэтилэр. Оттон бу ити сарсыарда Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спорка бастакы солбуйааччыта Гаврил Махачевскай кытары кэпсэтиэҕин Гаврил Михайлович үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Гаврил Михайлович. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун. Оонньууларбыт дьэ саамай долгутуулаах, өрөгөйдөөх күнэ үүннэ. Бүгүн арыллыы сиэрэ-туома буолуоҕа. Онуоха дьэ бэлэмнэниибит хайдаҕый? Бастан туран дьону бу көрөөччүлэргэ үтүө сырдын буолуохтун. Кырдьык бүгүн бу от ыйын аҕыс күнүгэр биһиги Үрбэкис Манчаары оонньуулара үөрүүлээх арыллыыта бүгүн киэһэ аҕыс чааска буолаары турар. Тумантан эттэххэ билинни үчүгэй. Бу күннэргэ барытын Республиканскай тэрийэр хамыыһыйа кэлэн манна бу Минспорт үлэлиир рабочай хамыыһыйалар бары кэлэннэр тэрийэр хамыыһыйаларга бары үлэлээтилэр. Бэйэлэрин сыалларын соруктарын ситтилэр диэн этиэххэ наада. Онон бу дьон эргинэн түһэрэр бары спортивнай объектарбыт буолун уонна күрэхтэһии буолар сирдэрэ уонна бу дьон эргэ түһэр объектара барыта бэлэм буоланнар түһэргэ, атарга, сиэтэргэ барыта бэлэмнэр уонна бу спортсменнар кэлэннэр уже түстүлэр. Минньигэстик аһааннарыттан ханньана хоно утен буолуохтаахтар. Жаттан төрүт көрүнэргэ хахас олимпиадатыгар төһө спортсмен, худьуйа, үлэлиэҕэй күөн күрэстэһии кыттыаҕай? Бүгүннээххэ осы тыһыынча 592 спортсмен кэллэ. Кинилэртэн бу биһиги республикабыт араас муннуктарыттан 33 хамаанда кэлэн кыттыыны ылыахтара, илин кэлин түсүһүөхтэрэ. Онуттан бу судьяларга эмиэ барытын уонна тренердери барытын ааҕан турдахха бу икки тыһыынчаттан тахса тэрийээччилэр, судьялар кэлэннэр манна үлэлэһэ сылдьаллар. Уоссантан бу судьялар быһаҕалаан этэр буоллаххына 260 судья кэлэн үлэлиэҕэ. 11 көрүҥ кэлэннэр судьялыахтара. Онно бу культурная программа эмиэ икки аҥар тыһыынча кэриҥэ киһи эмиэ бу үөрүүлээх тыгарыллыыга кыттыыны ылыахтара. Кэлиҥҥи сылларга Таатта дьоно-сэргэтэ бу оонньуулары көрсө улахан үлэ бөҕөтүн ыыттылар. Онтон бу өрөспүүбүлүкэ салалтата эмиэ улахан болҕомтотун ууран саҥа эбийиэктэр үлэҕэ киирэллэр. Онтон бүгүн үөрүүлээх арыллыылара буолуохтаах. Бу туһунан кэпсиэххэ. Оннук хаамыакка бу Таатта улууһугар Таатта улууһун сайдыытыгар буоллун, бу нэһилиэгэ ытыккар буоллун үрдээх бу аванчар оонньуулар, хүрбэкэ оонньуулар ыытылларын хэбэстэн үрдээх улахан тэрээһин буолла. Ол аата тэрээһин диэтэр буоллахха, бу тутуу өттүгэр буоллун, бу хуол-иис өттө оҥоһуллуута буоллун уонна бу дьон эргини түһэрэр объектарга барытыгар эмиэ капитальнай ремоннар өрө тардыллыы барыта буолла. Онон бу биһи республикабыт көмөтө сүҥкэн улахан. Бу тулуур үрдээх элбэх үп-харчы көрүллэн бу баараҕай тутуулар тутулуннулар. Онтон бу биирдэстэрэ биһи турар объекпыт буолар. Манна бу 8 тыһыынча кэриҥэ квадратный метрлээх бу улахан объект баараҕай тутуу буолар. Манна бу икки этээһинэн хас эмэ заллаах, тренажерный залы буоллун. Онон бу уораҕай оонньуу ыытыллар сүрүн объега буолуоҕа. Манаттан бу судейскай коллегия буолун, бу хас да көрүҥ манна эмиэ ыытыллыахтара. Ону таһынан буоллаҕына урукку стадион тутуллубут сиригэр эмиэ билигин хабыччаҕа стадион үлэҕэ киирдэ. Ону бу икки улахан баара тутуулара 3 тыһыынча миэстэлээх бу стадиоҥҥа олоро иһэрэ. Онтон манна үөрүүлээх таарылыы бу стадиоҥҥа тыллаҕа. Бу бараҕа тутууларыттан бүгүн үөрүүлээхтик арыллара буолуоҕа. Маннаттан биһиги ыраахтан кэлбит ыалдьыттарбыт кэлэн кыттыыны эмиэ ылыахтара барыллыыга. Бу курдук тас дойдуттан Кыргызстан Республикатыттан республика председателин холбуйааччы Байсалов диэн кэлэн кыттыыны ылыаҕа. Кинини кытта бу спорт эппиэттиир эмиэ үлэһиттэр, специалистэр эмиэ кэлэннэр манна ыалдьыттыахтара. Ону таһынан бу дойдубут Россия спордун министерствотыттан массовый спорду культураны хайыннарар департамент салайааччыта Максим Сергеевич Уразов диэн кыттыыны ылыаҕа. Уонна оны таһынан бу төрүт көрүннэри уонна неолимпийскай нуучча неолимпийскай көрүннэри түмэр комитет халаячыта Борис Владимирович Гришин кэлэн кыттыыны ылыахтара. Онон бу улахан ыалдьыттар кэлэн кыттыыны ылыахтара. Кинилэр эмиэ бу биһиги тэрээһиммитин спорт сайдыытын уонна бу төрүт көрүннэрбит хайдах ытылларын, хайдах таһымҥа ытылларын, хайдах хабааннаах ытылларын кэннинтэн көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Онон бу биһиги кинилэр тимэнэ агырбаппыт, туотар буллаҕына бу хоора икки тыһыынча кэлэр кэлэр сылга икки тыһыынча хүрбалта сылга Игорь Кочевников диэн улахан бу аан дойдутааҕы таһымнаах күрэхтэһии Кыргызстаҥҥа буолаары турар. Үлүһүн бу кинилэр эмиэ ыалдьыт быһыытынан ыҥыраммыт уонна биһиги көрүнэрбит онно киирэллэригэр үлэлэһэ бара турар. Ол курдук эссе хорох мас ардыһыта баар буоллаҕына бу биһиги төрүт көрүммэт хапсаҕайдаан тустуубут бу Игорь Кочевников киириэхтээх. Ол үлэтин эмиэ бу үлэлэһэн ыыта сылдьабыт. Үлүһүн кинилэр эмиэ ыалдьыт быһыытынан ыҥыраммыт манна сүбэлэһиэхпит, кэстиэхпит. Оннук чахчы бу төрүт көрүнэрбит бүтүн дойдуга биллэрин таһынан тас дойдуга тиийэ иһиллэр, биллэр. Онон дьэ эмиэ туһааннаах опыт атастаһыы буолуон сөп. Оннук, оннук. Оттон Гаврил Михайлович күрэстэһээччилэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Тон күрэстэһээччилэргэ бу этэлгэ этэллибитин курдук биһиги кэссиитэ хаҕалаабыт курдук биһиги саха төрүт көрүннэрин олимпиада буолар баһыламанча оонньуута Манна бу 11 көрүҥҥэ чулуу спортсменнар бары кэллилэр. Манна тоҕо була бу сыл хаалан олунньу ыйыттан хаалан бары чемпионаттарынан бу көрүҥнэргэ отбордар барбыттара. Манна чулууттан чулуулар этэргэ бу сүрүн түһүмэҕэр буолар буолла. Бу оонньууга ытык көргө 16 чулуу спортсменнар кэлэн хас биирдии көрүҥнэргэ кыттыыны ылыахтара. Онтон кинилэргэ хаамай улахан хааларыттан кинилэр кыайыыны баҕараллар буоллаҕа. Бэйэрин кыайыыларын манна бу дойдуларыгар улуустарын чиэһин көмүскүү кэлэллэр, илин-кэлин түсүһэ, онтон кинилэргэ хас биирдии спортсмен. бу күрэскэ туох баар бэлэмин күүһүн-уоҕун туран кыттарыгар, онон бу тэрээччи өттүттэн кинилэргэ күрэхтэһии тэҥҥэ барарыгар аһыыларын-сииллэрин үчүгэйдик хааччыйаммыт, оннуттан бу культурнай өттүгэр эмиэ барыта үлэ баран кинилэр санаалара ситтин диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан дьонноругар сэргэлэригэр, дойдуларыгар кыайыы кыайыы кыайыылаах төннөлөрүгэр диэн баҕа санаалаахпыт. Күрэхтэһээччилэр спорт эйгэтигэр балысхан ситиһиилэнэллэригэр көрөөччү оруола улахан диэн бэлиэтиэххэ наада. Онуоха дьэ бу Таатта улууһун ыалдьыттарыгар, Таатта улууһун олохтоохторугар, чуолаан көрөөччүлэргэ туох баҕа санааны уонна сүбэни этиэҥ этэй? Оттон бу бүгүн киэһэ буолар спартакиада үөрүүлээх таарыллыытыгар аҕыс чаастан буола диэн чэттибит. Өлүһүн буллаҕына эрдэттэн сөпкө этэргылы дьаһанан биэ хахалар хороҕор этэргылы чугас олоробут диэммит хойутаан кэлээччибит. Ону буолбакка эрдэттэн хоҕоро киэһэ сэттэ чаастан уже бу дьону кытта үлэ тунчул эттэхэ активность уже хааланар. Өлүһүн буллаҕына эрдэттэн дьаһанан сөпкө хуйтаабакка кэлэлэригэр уонна бу безопасность өттүттэн эмиэ болҕомто күүрдээх күүскэ ууруллан турар. Өлүһүн маннатан ол киириигэ көрүү-истииһин бир бар буолуоҕа. Өлүһүн буллаҕына сөпкө хуйтаабакка эрдэттэн дьаһананнар кэлэлэригэр уонна бу чопчу аҕыс чааска бу спартакиадабыт Эппировна хааланыаҕа. Баҕа санааҥ уонна иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Онон да кэлэннэр үөрэ-көтө астына дуоһуйа бу үөрүүлээх арылыны көрдүннэр диэн барыгытын ыҥырабыт. Махтал буолуохтун. Онон күндү көрөөччүлэр, күрэс төрүт көрүҥнэригэр 22 Манчаары оонньууларын биһиги ханаалбыт нөҥүө уонна Тэтим Саха араадьыйатыгар телеграм-ханаалларга сыһыарыыларбытыгар көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Күрэстэһээччилэрбитигэр ыалдьыаҕыҥ уонна хас биирдии күрэстэһээччигэ ситиһиини, кыайыыны баҕарабыт. Саамай үрдүнэн эсиһитэ оһох барыта ааһыахтын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кытары бииргэ буолуҥ. Дайас Колон, Дайас Колон махтанабыт. Онтон Манчаары оонньууларын кыттыылаахтарыгар, тэрийээччилэригэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр манан биэриэкбит түмүктэнэр. Үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри.